Lemtul sɣur Sliman, mmi-s n Dawed. Ixef wis 31, tiseddarin si tis 10 alamma d tis 31. Yeqqar: Anwa ara yafen tameṭṭut taɛerḍit? Azal-is yugar tiɛeqqucin ɣlayen. Argaz-is yettkel fell-as. Rrezq ur ten-ittxaṣṣa ara. Ddunit-is merra txeddem-as lxir, mačči d ccer. Tettḍebbir-d taḍuṭ akked lfina. Txeddem ayen i bɣan ifassen-is. Tecba lbaburat n ttjara, tettawi-d aɣrum-is si lebɛid. Tettnekkar-d uqbel ad yali wass. Tettheggi lqut i wat wexxam-is, tferreq ccɣel i tqeddacin-is. Teɛzem-as yiger, tuɣ-it. S wayen i d-ssasan ifassen-is, teẓẓa taferrant. Tebges ɣef yiman-is, tettxemmil iɣallen-is. Tettwali belli yella nnfeɛ deg wayen i txeddem. Taftilt-is ur txetti ara iḍ kamel. Ifassen-is tteṭṭfen taruka, iḍudan-is ttelmen s yiẓdi. Tettɛawan ameɣbun, terfed igellil. Deg udfel ur tettagad ara ɣef wat wexxam-is. Tessels-iten akk s llebsa yeḥman. Txeddem ixellalen, llebsa-s d lfina akked lkettan azeggaɣ. Argaz-is yesɛa leqder di tejmaɛt mi ara yeqqim akked imeqqranen n tmurt. Txeddem tiqendyar, teznuzu-tent, teznuzu tibagusin i umetjar. Tesbur ccan akked ṛṛeḥma. Ur tettagad ara ussan i d-iteddun. Thedder s lekyasa, tnehhu s yiles uḥdiq. Tettɛassa akk ɣef wayen yeɛnan axxam-is. Ur tettett ara aɣrum n leɛdez. Mi d-kkren warraw-is ad tt-barken, argaz-is ittcekkir-itt, iqqar: Aṭas n tɛerḍiyin i yellan, lameɛna kemmini tekkiḍ-d akk nnig-sent. Sser ittɣurru, zzin ittɛeddi. Tameṭṭut yettagaden Ameɣlal, d nettat ara yettwacekkren. Rret-as lxir ɣef wayen i txeddem, d lecɣal-is ara tt-ittcekkiren di tejmaɛt. Amin, amin, amin.